Hnub no daddy tuaj muab kuv cov ntoo no txiav tag lawm, yuav ua ib lub bench tshiab rau kuv lawm. Cov no yog cov ceg es daddy txiav ntoo tau lawm. Tab tom ntsia ob tug no yog cov ua lub bottom shelf. Kuv muab kuv qhov laj kab rhuav ces kuv tus me aub los khawb av pov rau pem xi mas no tas li no xwb tiag. Cov no yog cov ntoo yuav muab ua thoo txeej. Nag hmo khawb cov qhov av no, qhov ncej no ib hnub, ces hnub no muab txhum tas rau ces ib pliag muab lub rooj coj mus teeb rau kuv tag ces mam li xov laj kab rau. Hnub no Wendy tau laj siab kawg.